Presensyon DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige tabi Miyerkules ngunyan 9 de Agosto taon 2023. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang kita kay Mama Mary. Asin maghagad intersesyon sa oralo na pagbuhay-buhay, igopong novena taod-taod alas 5:15. Our Mother of Perpetual Help novena. Ano man tabi na kasiributan. Live yan sa DCGB tabi, alas 5:15. Sana po sa paghampang niya to kan kaaldawon ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta sa satuyang duwang barkada. Mga matitinding barkada niya to sa public service. Enot ang climate change guro. Kan opisina kan second congressional district kan Albay. Local leaders for climate change adaptation and development. Sir Nong Clidoro Rangaza. Happy birthday, Sir Nong Rangaza. All the best, tabi. And syempre, sa satuyang very energetic, mahiguson, muy simpatiko, Director RB Aguas kan Departamento de Turismo Bicol Region. Happy birthday po, Sir RD Herbie. Hali po sa Samuya Digdi sa DCGB. Enjoy both, kamong dua. Enjoy your day and all the best. Tingog kan banwaan na po ang satuyang pag-iriba dyan sa luwas. Ready magpaabot nin mga informasyon. Nag-imbitar mag-iriba kita sa kod alas 10:30. Nin pagkaudto. Katuwang taman siyempre sa control technical ang samuyang Chief Tech Ramir Bunjing Tanay. Iyan po na nagkakadarangog dindo sa radyo worldwide kaya netwide sa inman na kaya region wide sa inman na lugar po kan Kabikolan. Si Chief Tech Ramir an yaon po dyan. Sa newsroom, siyempre, yaon dyan si News Director Mardela. Kastabang si Angel Mustasa. Jen Matthew Balyaran. Siyempre, sa samuyang social media platform, yaon dyan Jimos Barrios. Nagtatarabang tabang sagkod sa IT sa samuyang broadcast man tabi. African broadcast sa radyo sa AM band, yung traditional radio region-wide. May broadcast man kita sabay na nadadangog po nahihiling worldwide, netwide. Sa pagi po kan internet sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. And siyempre sa Facebook DCGB News Online. And sa samuyang DCGB Live app. Yaon dyan Tresia Marilitana asin si Richard Astor. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo at sa indong public information officer ng bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako po yun tabi, standby muna all units ta igo kitang mga magkakahuroron ngunyan asin dakol kitang istoryang pag surosarang lian tabi kaya pagdadarangog dangogon igwang lokal, igwang nasyonal. Standby muna tabi all units, makakahuro niya to si Attorney Ayan Magkasinag, may relasyon ini sa sarong proyekto baga kung kita nagpapasyar dyan sa Boulevard, pamuso na bagay na Boulevard, yaon dyan, familia, grupo, mga turistas, kadakul dyan na nagpapasyar na tabi, nagda-jogging, igwa na dyan man lain-lain na negosyos, kaunan, bars, asin iba pa, nahihiling ta dyan, iyan na dakulaon na proyektong halos nakatenga, dai pa natatapos, igwa na lang ning porsyon na tataposon,
pero dai patabi yan kompletamente natatapos. Ngunyan, igwaning desisyon so sarong korte, digdi po sa Satuya, may kinaaraman sa nasabi ng proyekto. Isihunta as a backgrounder kung ano ang sitwasyon kayan, saro sa mga councils na involved sa nasabi ng istorya, digdi sa Satuyang palibot, si Attorney Ayan Makasinag. Attorney Ayan, maray na aga, si Pio po kan DCGB. Good morning, Bio, and good morning man sa imong mga paradang. Opo, salamat sa oras and welcome to the show, Tingog Kan Banwaan. Attorney, as a backgrounder, iyan po baga na dakula o na park dyan sa may boulevard. Ano tabing apuntakaan, over? Actually, ang apod kayan is People's Park. Yeah, People's Park, opo. Ngunyan, sisay po ang nakakonsigir kan proyektong yan, yung budget, and sisay po ang nag-implementar ka yan, over? Actually, yan na project, parte yan kang national budget sa GAA, sa General Appropriation Act. And yan na proyekto na yan is pinaagi through AKB. And ang nag-implementar ka yan is DPWH District 2. Oho, okay. So ang budget syempre hali duman sa General Appropriations Act, ano? Anong taon po tabi, attorney? 2022 or 2021. Yeah. 2021. Oo. Now, nagbidding and syempre ang nag-implementar kang proyekto na is DPWH through 2nd District Engineering tabi. Am I right tabi, attorney? Opo. And ang contractor kay yan, sa first phase is Gemidus. Oho, Genelus. O, sa madaling sabi, may contractor na nakakonsigir ka na patrabaho. Opo. Opo. Sa ngunyan, pirang porsyento na po iyan na nakompleto, over? Actually, yan dyan sa lugar na yan, tulong contract siya. So first and second contract, tapos na po ito. Ang gigibo na lang, ito bagang so building, so third phase, yun na lang ito. So first and second, yan na may mga pikurok takambagang tindahan. First phase dyan, tapos so second phase, itong People's Park mismo, tapos na yan. Okay. So nahihiling ta dyan ngunya na physicalmente nang tapos ang mga istruktura, pero meron ito bagang so mga magagayon na stalls na dyan na konkreto, and ikadua, so kadakulaan mismo kang parke, including yung stage, first and second phase na yan tabi, Attorney Ayan. Opo, that's correct. Now, pirang phase po iyan tabi bago makompleto totalmente? Actually, tulo. Okay. Tulo, oo. So the remaining phase, saro na lang, ano po ang nangyari? Tadai pa natatapos. Kindly educate us please, tabi. Diyan sa third phase, ang problema kaiyan is daing big issue na building permit. So, medyo na pupundo. Ayun. Daipig isyuhan ning building permit para po duman sa building na anong itutugdok po? Itong sa third phase na, igwa dyan na structure, building yan. Ayun na lang yan. Okay. Di sagkod ganyan, dai pa po ning building permit iyan? Dahil pa. Oho. Now, sisayan ma-issue ning building permit tabi kay na attorney? Dapat city engineering office, building official kang city. Okay. Now, igwa kita dyan nagkakahiriling bagatabi, attorney, na mga kare-karehan, mga bukuhan, in fact, nagkakaon ako dyan, kadakulian na mga stalls na nakarelocate dyan sa area na kung nakahampang ka sa People's Park, talikod ka sa dagat, sa tuong parte, igwa sinag na-occupy dyan na lote, iraon pa sinda dyan tabi, attorney. Now, duman sa inot mong pahayag bagatabi, sa ibong na porsyon, igwang mga nagkatarapos ng stalls, ano po yan na sa insinda dapat magkulukar kung idiretso na ang third phase na yan tabi, attorney? Supposedly, dapat duman sa may mga stalls na na-construct itong first phase.
duman na sinasumagayo na itong mga stalls. Oo, oo. So what's happening? Why? Iyaon pa sila dyan, Tabi, attorney? Actually, ang problema is yun na nga niyan, may kaso. And secondly, dahil pang occupancy permit na nai-issue. Yeah, oo. May naunang bitang katabing kaso, Attorney Ayan. Ano po itong kaso na sa rason ko na tatadai pa yan tabi na transfer duman sa dapat na i-relocate ng mga pwesto over? Iniso forcible entry na ifinal kang city government kang Legazpi. Forcible entry against? The provincial government of Albay, DPWH2, tapos Gemilus Builders and General Supply. Opo. Paano po na-implead, paano naglaog sa istorya, sa equation, ang provincial government of Albay, tas hindi pinagsangatan ng kasong forcible entry over? Actually, itong pakatapos kang proyekto, so first and second phase, dyan i-turn over kang second district kang DPWH sa PGA, itong first and second. Was it duly received na tabi kan provincial government of Albay? Actually, received na tabi. Okay, okay. Now, why the forcible entry? Nata da tabi ta forcible entry, tabi? Ma-discuss lang kita tabi kang facts base sa kung kita mataong opinion Opo. pending ini. Opo. Pending ini. Opo. Sa aligasyon kang syudad, ang konsepto kang pagpadugdo kaya na pigapon nindang baragsakan sa Legazpi is coming from the city, and yan na reclaimed area na yan is part of the reclaimed area na posisyonan kang city. So sa madaling sabi, they're claiming ownership tabi over? Actually, bakuman ownership, prior possession. Prior possession, sindang na inot, kumbaga. Okay. Iyon sulaman ka na contention duman sa kasong ipinagsaangat. Ano po? Iyo tabi ang po. Forcible entry. Now, igo bagang ipinaluwas yung korte na temporary restraining, igo ning pinaluwas na desisyon, yung korte latest, na ipinag-grant yung temporary restraining order na pinaghagad kan city. What's the background, tabi, without discussing the merits and demerits of the case? Actually, pigahagad kang syudad na pagtugutan na okuparon kang mga stall owners, tapos mag-exercise ang PGA ning poder duman sa mga proyektong na turnover, tapos papunduhon kung ano pa man na trabaho na pigigibo. Oho. Iyon so sa indang contention duman sa pinagsaangat mo na ninda ko TRO. Iyo po, iyo ang pigahagad nila. What was the decision kang korte, tabi, Attorney Ayan? Actually, base duman sa order na pigpaluwas na sa totoo dahil ko pa man nangani na receive ang order ta ako ang abogado kang Gemilus. Base duman sa order na na-receive kang DPWH, dahil pig-grant so application in the for temporary restraining order. Dahil pinag-grant, so pinaghahagad ka na city na temperamenting daing una iyan paghiriroon. Iyo tabi. Ayun, oho. Okay, so with that, ano ang posibleng mga mangyari pa? Although speculative, pwedeng ipadiretso na ang trabaho or what, tabi? Sa ngunyan, siyempre, dahil man na order ang husgado na punduhon. So, kung ano ang gustong gibuhon, kang PGA, kang DPWH, pwede iyan gibuhon. Pero it does not necessarily mean na prayer ninda for injunction dahil pwedeng itao. Dahil may hearing pa po yan sa August 15. May hearing pa yan for the application duman sa injunction. Igwa pa din ancillary hearing, tabi. Remedy na injunction. Injunction. Mas ginagtaon ng nagtaon ng TRO so kunyan, so korte igwa pa ning injunction palan. Tama, tabi. Nadadangugon pa kay sa mga maabot na aldaw. Iyo po. Yan, Tama yan. So, sa ngunyan, tabi, temporamente, ning kumbaga kapangganhan yung PGA, tabi. Base duman sa application, dahil ito pig-grant. Dahil pig-grant ka na korte, so pinaghagad na TRO. Iyo po. Okay. Ano da subasyan kan korte, tabi, natataday pinag-grant yung TRO, tabi?
ang basihan, ang pinaka-main issue man sa naduman sa TRO na if ever man may danyos na mangyari sa syudad, pwede itong i-convert into pecuniary value. Mm-mm. So in other words, if ever na ito i-grant, kung igwaman na danyos, pwedeng bayadan sa paagi ki pagtao ki bayad or kwarta. Okay, so sangon yan as of now without the prejudice duman sa injunction na dadangugon pa dai nagtaon nin temporary restraining order yung korte, ano po? Tama sabi. Yan, no. So kaya palan ang sistemang iyan nasa bulangon yan o kaya nasa jurisdiction man kang provincial government. So pagpadagos na kan proyektong iyan tabi Attorney Ayan, ano po? Opo. Ayun, yan, okay. So yung masa natabi, maliwanag ta, kadakulan mga nagharapot na sa satuya kanta, sige bagan aragi-agi dyan, sa boulevard na yan, dahil natangita din natatapos, iyang palan, igwa ni nagkakandigong issue na nakasangat mo yan for the courts to decide finally tabi, ano po? Opo. Ayun, oho. O di sige tabi, Attorney Ayan, salamat sa pagklarar kan background kan istorya ngayon dyan sa People's Park sa Boulevard tabi. Iyo po, Tio. Thank you very much, ma. Okay, thank you so much mga tugang si Attorney Ayan Makasinag. Saro sa mga councils na involved po sa hururo na yan dyan, legal na nasa korte na ngani, na nagpaluwas yung korte ka nakalis na aldaw nin desisyon na di pinag-grant. So enot na pinag-pray pinaghahagad ka na city government of Legazpi na magkaigong mo na ning temporary restraining order manungod sa natatada pang mga dapat nagibuhon dyan. But it was set aside by the court manungod sa may relasyon sa siring na kahagadan na yan ka na city government of Legazpi. Igwa pa pala ng injunction na ancillary remedy na dadagungun pa may relasyon sa istoryang yan. Kaya dahil kita makakapag-diskutir pa kan merits and demerits of the case, only the general facts kung natataaraw kayan ang sitwasyon mo niyan, kan proyektong yan dyan sa People's Park, particularmente dyan sa may Boulevard kan Legazpi. Sige po, we leave it as it is, tabi, ang istoryang yan. And malinaw na po na naintindihan ta kung natataaraw kan ang kamugtakan yan, ha? Istorya na kita sa luwas. Ads, good morning, what's happening? Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta na dugangan pa nin sa roan nagadaan na persona sa banwaan nin Rapo-Rapo Albay dahil naman sa kaso nin diarrhea. Ang kinonfirma na ngunyan na pagkaaga sa DCGB News ni Engineer Wally Sabater ang pamayokan sanitation unit kan Albay Provincial Health Office kung saan ang nagadaan palang serpio sa rong 3 months old na lalaki hali ini sa may o sa barangay Murok-Burokan kan nasambitan ng Banwaan. Sa paliwanag sa DCGB News ko niya na pagkaaga ni Engineer Sabater sa iyang sinabi na naidara pa man ko na ini sa ospital alagad dahilan sa severe dehydration na darangan ni kining diarrhea dahil na nailigtas ang buhay kini. Idinara ini partikular na sa Rapo-Rapo District Hospital para man matawanin immediatamente medical attention alagad sa kumbaga sa bad news na na-receive nila dahil na kinayanan asin nagada na ining nasambitan ng persona. Yan sa apat na casualties na na-record kan sa indang opisina manungod sa kaso nin diarrhea sa nasambitan ng Banwaan kung kaya sa ngunyan puga-puga at pag-ibon ninda nin magkakanigong intervention para makontrola asin dahil na magdakul pa ang kaso kay ni. Bagong barangay na, Murok-Burokan naman. Murok-Burokan. Okay, 8th month old na aki. 2 months old. 8 meses, 8 bulan. 3. Naku, tulumbol. Sige, we'll try to get in touch with Engineer Wally. Naku, Murok-Burokan naman ini. Iba na naman ang barangay tabi, ansa? O, pantulo ng barangay. So, inat baga sa Pio, Manila, Gaba. Tapos mo niya, Murok-Burokan. Oh, sige.
Sir Pio, latest na informasyon digdi sa Lawas Kibahan, Siboy, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, An. Sali dyan sa luwas sa mga informasyon na iyan kasabay si Boy Mata. Nagri-ring ang cellphone po ni Engineer Wally. Hopefully, bakante po si Engineer Wally na sabater para makuanta pa ning further details manungod sa siring na bagay. Ano? Sus Maria Josep, murok-murokan, panibagong barangay, tulunang barangay, aniguan, arog ka na kaso ngunyan. 3 months old na aki, nagadan. Ano tabi? Ay, hello, Engineer Wally, good morning. Good morning. Yes sir, pwede po makisuyo, may interview po ikatabi. Pwede man, kaya lang ano yung pagsapir? Ay, nahiling mo na. De bali. Makikuan lamang dit na minuto. Katatapos sige, pa lang kang report ni Ans, yung sa moyang koresponsal, may panibagong casualty naman kita ni diarrhea sa Rapu-Rapu. Ikwa, taga Murok-Murokan, sarong 3 months old. Nako, 3 months old na aki. Sus Mario Josep. And anong barangay tabi at engineer? Murok-Murokan. So, bali tulo ng barangay? Bali, tulo na pangtulong barangay iyan na ano yan. Kaya lang, nadara pa man nga ni Kuta na iyan sa Rapu-Rapu District Hospital. Dumana, pinawian kibuhay ta. Primero, alang kawon so kalintura may seizure. Pagkatapos, kang so hinali gayod so diaper ka ito na hiling na nagkurso mo pala. Nako. Severely dehydrated na sa aki. Nako, natitian na ubusan ni na fluid sa lawas. Iyo po. Kaya dahil na po nga ni siya makaganan ki IB dahil medyo mapagal na hanapon da sa ugat. Nako. Engineer, what's happening? Tulo ng barangay tabi, aniguanin arog ka na sitwasyon. What's happening? Na-avert nga to ang sitwasyon? Sa Ngunyan, padikit-dikit na sana. Duman sa Barangay Manila, halos wala na kaming na kukuha na kaso. Tapos duman sa Barangay Gaba, dahil naman po kita kukuha ang kaso. Pero sa ibang barangays naman, may mga pasaro-saro. 2, 5, araw ka yan. Sa ibang barangays pa po sa Rapu-Rapu. Kaya lang ito po na nangyari Ngunyan sa Murok-Murokan, dahil siguro na rin paro kang magurang kaini na nagdadayariya na ini dahil biga para gamitan ba kaini ong baby diaper, no? Siguro dahil pigihiling kanso naggarin halangkaw na si kalinturan niya tapos may dikit na seizure kanso pighilingani nahiling so baby diaper niya pano na ning atik kang aki. Nako. Ano yan, engineer? Igwa na po kamuning initial na findings kung sa tubig yan na nainom tabi or what? Day taman masabi ta 3 months old pa sana ini. Malamang nagbe-breastfeeding pa nga ni ini. Yeah, that's why I asked the question. Ano, hinapot ko yan tabaka kung dai maning relasyon ando sa tubig na naiinom. Ano po? Siguro, dahil man po siguro dahil man po siguro masabi ta na hali ito sa tubig, 3 months old pa lang po siya. Yeah, that's why nag-upload kami sa imo tanganing sa ibang nagandadangog dyan, tibaad maalarma dyan sa barangay Murok-Murokan. Ano po? Iyo po. And kanayon man, naka-alerto kita duman na pasiguro nan mainom na tubig. Tama po yan, Sir Pio, na dapat magpasiguro talaga sindakan na tubig na yan. Pero dahil ko pa tabi, Sir Pio, ma-assure sa imo kung breastfeed so aki or bottle feed so aki. Yan. Are we conducting further sanitation investigation? Nagigibo pa po ki necessary investigation at sa moyang team po duman talagang para maano ta po kung talagang breastfeed ito so aki or bottle fed so aki. Ayun na po. Naunambita ko, nasa pier ka mo, masain ka mo tabi, engineer. Actually, paabot pa sana kami haling Rapu-Rapu. Nako, so sige tabi. Sige. Salamat din maray tabi, engineer, sa oras. Salamat man po, Sir Pio. Thank you so much. Si Provincial Sanitation Officer, Engineer Wally Sabater, manungod sa siring na bagay. So, sa nagkakapirang punto po, dahil pa man ikukonektar na tibaad iyan na konektado duman sa tubig na nainom ka na biktima, 3 months old na kisos kay Rakman. Pero pasiguro tabi, murok-burukan na yan, barangay Murok-Burukan, so Gaba, buda itong Manila, medyo nako-contain na duman,
na-stabilize na to a certain degree, pero igo na naman sa muruk-murukan. Pero sabi ta na nga ni, sabi baga ni Engineer Wally, dahil taman iyan pwede pang mailink direktamente sa problema sa naiinom na tubig. Ha? Sige, standby muna kumpadre nga, inabot kita kan na pag-acknowledge muna kan oras, paano kita kan mga informasyon, oras Pilipinas, sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Minsan, nagutom si Scott. Junk food o pinggang Pinoy? Pinggang Pinoy! Minsan si Scott, after work, inaya ng barkada, party o exercise. Exercise! Minsan yung pamangkin ni Scott, papabayaan walang bakuna o pababakunahan. Pababakunahan! Para katawan ay laging win, health
healthy habits ang sundin. Sarong Pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes, look out at the world in the best way possible. Executive Optical. Love your eyes, look out at the world. EO Executive Optical. EO Executive Optical. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi samong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check up ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Pwede! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa.
Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Constipation na solusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karni o ano paman na at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na kayo makainom nito. Parang inuutosan niya akong pumaron na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Maridos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng Activated Charcoal Capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Siyempre, good morning dyan sa Petron Top Gas Gasul. Yan, mga mababakal nindong gasul dyan po sa Petron Top Gas Gasul. Petron Gasul. Dyan sa Petron Top Gas Gasul sa Daraga. Uyang baga sa may Mercury Drug as in sa Udan Kandaraga. Yung Petron Gasoline Station dyan. Naraser Ato Lim as in Naraser Joseph Lim. Good morning sa Indo. Mas masiram kung ang pinagagamit niya to sa kusina. Pangpaludab kan sa tuyang mga stoves. Petron Gasul. Mama Mila Good dyan sa Barangay 2 EMS Barrio. Good morning sa Indo dyan, tabi. Sabi ni Mama Mila Good, happy lang ang buhay. Good na good ang Barangay 2 kay Mama Mila Good. Storya pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si Compadreng Al Armario. Isihontan, bit-bit man na informasyon. Compadreng Al, thanks for waiting. Go ahead, good morning. Thank you so much, Pade. Good morning. Suportado kan sanggunian panlalawigan kan Albay ang mga proyektong tulay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na mabibenepisyaran ang mga albayano. Sa committee report ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman kan Committee on Infrastructure and Agriculture na pinaagi man, kay Board Member Dante Arandia, may ipapagibong tulay dyan sa Libon sa irarom ini kan programang pang-agraryong tulay para sa magsasaka. Napapakinabangan ini lalong-lalo na kan mga paraoma dyan sa Libon, Albay. May resolusyon na napigahagad sa sanggunian na panlalawigan. Parte iyan kan rekisitos na mag-materialize na ang proyektong iyan na tuga kan presenting administrasyon para sa bilog na nasyon bako sa nadigdi sa Albay. Dahil sa report ni Arandia na notara na nationwide ini may tagama ang gobyerno nasyonal na 28.14 billion asin 18 kan mga tulay na yan digdi iyan gigibuhon sa Albay. Aba, talagang yun ang pinagasabi na nakakaburbentahi talaga kita, Compadre Ngal. Kung ikaw kitang sadiring mga representantes na nasa kusina.
Correct. Oh, yaon sa Congressman Sal, di buda sa Congressman Joey. Yes, siyempre priority ang Albay. Pag may request ang mga LGUs, iyan nagigibuan ng remedyo. Kaan na sa tuya mga kongresista na may laog naman sa budget kan gobyerno nasyonal. Kaya dakulaon man na bagay talaga digdi sa Bicol, lalong-lalo na digdi sa Albay na nagkataon ang duwang poderosong komite, ang Committee on Ways and Means ni Congressman Joey Salceda sa ni Congressman Saldico sa appropriation, yaon ang suporta plus ang suporta pangunyan kan gobyerno provincial sa pangenot man ni Gobernador Attorney Rex Lagman sa pagi mga sangguniang panlawigan. Ngayon ang ini na sa report ni Arandia si Nia Palmiano ang saro sa mga ehemplo kani na madali nang maimplementar yun yung tulay diyan sa Libon. Ang sabi may mga masurunod pa kaya nagkaalat sa sangguniang panlawigan ng letter request sa mga local chief executive kan mga LGUs na mabibinipisyaran kan siring na programa kan presidente ang tulay o kaya para sa programa na patulay para sa mga paraoma sa bilog na nasyon, lalong-lalo na digdi sa Albay. 18 tulay, kumpadre, over? 18 yan, sa Albay lang. Sige. That's good. Yan, tabi, pwede, ang informasyon halay sa Kapitolyo, Al Armario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Ale dyan sa Kapitolyo, probinsya, lalo na sa Sangguniang Panlalawigan. Igwa na lang po kita ni 14 minutos bago mag-abot ang alas 10. Chief Jim, good morning. What's happening dyan sa 3rd District? Go ahead. So, salamat po di maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta. Suportado asin na padagos man na pinagpapalo up kan AKB, Ako Bicol, Party List. Na manood sa pagpaantos kan biyahe, kan train, alin sa Ligaw, makantos na lamang ini dyan sa Sorsogon tabi pa din. Pero habang dahil pa nin budget na supisente na gobyerno nasyonal, hingon mo na makantos sa ginubatan, antos dyan sa Ligaspi ang biyahe. Kaya yung manigarang baga, na ipagbalitan na niya to kan mga nagtalikod na daw na biyahe kan train naga to Ligaw City sana. Dahil lang tayo gwapan ng mga ongoing na rehabilitation stage na mga release ka na train matapos na magkadaranyar maragkararautan mga ini kan mga uminagi na mga bagyo arog digdi sa Banuan kan ginubatan digdi sa may boundary kan San Francisco Travessia putol an tulay digdi kan na-release dahilan kay itong uminaging flash flood kan bagyong Role. Basado sa pakipag-ulay niya itong ngunyan kay Congressman Hill Bungalon na iyon na naging mayor na bisita digdi sa Tarabangan Caravan, asin Servisyo Caravan, joint effort ini kan lokal na gobyerno kan ginubatan asin AKB, Congressman Joey Salceda. Sinabi asin ni Congressman Saldico, pero nato nga digdi personalmente si Congressman Hill Bungalon dahil ana sa habol oras sa trabaho duman sa Kongreso and maging si Congressman Hill Bungalon habol oras man nganing unyan pagkatapos kaning mensahe niya digdi sa ampangan kan mga evacuees tulak-tulos ini pasiring duman sa Manila dahil sa mga trabaho sa Kongreso. Pero sigun sa saya dahil nindapig papabayaan ang manangod sa pag-follow up kani na mapadagos ang biyahe ka na train yan sa siyudad kan Ligaspi. And susugdigdi naog masinda durante kan State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos nabanggit sabi pare na saro ini sa prioridad na mapaantos ang biyahe an train hali duman sa norte o sa Manila antos diyan sa Matnog sa Sorsogon o yan tingog ni Congressman Hill Bungalon sa pakipag-ulay kan DCGB News. We're very supportive and in fact we are very happy na kang nagkaroon ng State of the Nation address ang Presidente na itaram niya ni no sa one of the priority infrastructure projects so South Phone no and iba po ni na continuous na rehabilitation and siguro sa pagpapadayon po kang Riles the only issue is that kay po pa po mag-loan sa tuyang national government
to fund the rehabilitation and all the way up to the province of Sorsogon. Ini pong relista sa kaning mas makaskas pa sa tuya pong transportasyon from Metro Manila going to the southern region of the Philippines. Okay, so yan sabi pa ayun na sa nasaro sa isyo. Dapat mag-loan. Takon matatandaan, panahon ni Presidente Rodrigo Duterte, may pingginting loan kita duman sa gobyerno ng China. Question, nag-back out da sa China. Ngayon, pinahabol niya itong hapot kung ano nga yan ang plano kan gobyerno ng presidente ni BBBM kung sa China pa man graday na, definitely ba ko naman China ito, nag-back out na nga ni sa China, tabi pa di. Ibalat ang nasyon. Sige. Okay, yan lang tabi pa din sa mga dagdag na informasyon. Halidigdi sa barangay Mauraro, Ginabatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim, sa prior na pagkipag-ulay kay Attorney Jill Bungalon, Congressman saro sa mga representantes po sa irarumkan ako Bicol Party List. Iyan kaya paano tabi igwaning kaipuan na dakulaon na kantidad sa gobyerno para sa rehabilitasyon kan ferrocarril Riles. Taan na madalagan niya na train itong so South Hall, bako na so dating train na nakatuudan niya to. Train na medyo makaskas, and ang Riles na yan, bako paduman match sa train na ibubugtak dyan. Ngunyan, nagka-problema, nag-back out yung China. In fact, si Congressman Joey, saro sa nag-react kayan tulos, as in nag-assure na maski nag-back out sa China, igwa pang makukuhaan ng ibang pundo para sa rehabilitasyon kan ferrocarril. Talagang ipapasag ko diyan digdi sa probinsya nin Albay, yaon na nga ni sa Ligaw, sagkod na digdi sa Legazpi, pati na po dyan sa kataning kan International Airport. Arog kaya ng istorya ka antabi Kaya tama ito so pinagsasabi ni Congressman Jill Bungalon na the government na needs to contract another loan agreement so enot na nakakontratakan kunta na project. China ang nakakonsigir na mga kontraktor, mga negosyante, nag-back out. Sabi man ni Congressman Joey, no problem. Dakol ni pwedeng mapagkuhaan kayan na sistema pa para maipadagos ang rehabilitasyon ang kan ferrocarril. Ano tabi? Sarong report, bagang bareta ni Angel, mabareta man muna si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, maray na aga. Please go ahead. Hello? Hello pade. Roger Rodat sa dagdag na bareta, huli man daw at magaling na ihahabol din. Yan padigpiyo ang nangyari sa sarong benepisyo na dapat nakuakuta na kan mga nag 50 taon na anibersaryo sa kasal kanakalis na 2021 alagad da inay tao kan lokal na gobyerno kan tabako dahilan sa rason na da inin pundo alagad sa ginibong regular na sesyon kasuod sa sangguniang panglungsod kan tabako ibinusol ni City Councilor Salvi Balingbing ang pagbabayad kanaunang bitan na benepisyo o kumbaga insentibo dahilan tasangon yan ikuanan ng pundo. Susog sa impormasyon na ipinaabot ni Kagawad Balingbing sa DCGB News, nakalis na 2021 nagpasar nin ordinansa si dating konsyal Hector Rodriguez, Chairman kan Committee on Senior Citizen, na minataon nin 5,000 pesos man na insentibo duman sa mag-aragom na nag-anibersaryo nin 50 taon o Golden Wedding Anniversary kang taon 2021. Alagad nangyari dainin pundong na ialokar so lokal na gobyerno. Kumbaga nahudyan na sa pag-alokar kan pundo. Sa rason na naipasar itong ordinansa, dahil naman kaya pang ihabol sa taon na ito sa pundo. Sunod na taon, itong sa mga nag-anibersaryo man na 50 taon, nag-receive naman ng benepisyo basado sa ordinansa kang gobyerno provincial kan Albay na sundo mo niya na taon asin sa mga masunod na taon ang mga ini igwa nang marireceive na insentibo hali sa gobyerno provincial kan Albay. Alagad ang makahirak itong enot na beneficiaryo kuta na kan ordinansa man kan tabako na ordinansa na pakatapos kan
magtaon na padingpiyo nin insentibo sa gobyerno provincial Canalbay, pinutol na ito. Iyo. Kaya naipigdiretso sa ordinansa Tayguana sa probinsya, kundi may sarong batch na day natawan. Kasoon napagkauruyunan kan sa kunian panglusod kan tabako, natawa na ito na tig 5,000 kung kaya sa duman sa ibinusol na ngunyan ni Kagawad Salvi Balingbing, Chairman kan Committee on Women, Children and Family kan sa kunian panglusod kan tabako, aprobado ito pade na tawanin tig 5,000 pesos. So 30 pades na nagsilibrar kang ika-50 anibersaryo kang kasalkan taon na 2021 o ika-23 na taon na o ika-53 na anibersaryo ngunyan na taon. Saang kaipon sa naninda pa din na ipresentar, patunay na sinda kinasal 53 years ago. So, iyan ang saro sa mga napagkaurulayan sa ginibong regular na sesyon kan sa kuniang panglungsod kasod digdi sa syudad kan Tabaco. Roger. Yan report, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadre Jomar. Nahihabol din niya benepisyo financial po para sa mga nag-celebrar kan sa inang ika-50 taonin kasamiento. Sir Renen de los Reyes, tama ko po tabi sa imong ipinagpadarama na text message, reaction sa programa. Sabi ni Sir Renen de los Reyes, dakulao na tabang ang trend sa mga first world country, saroan sa alternative na sakayan. Sana sa mga agihan kan train, dai man lamang paggapuon ang mga bagong train or harabason sa mga ilaag dyan na bakal na pigaagihan kan train. Tumpak katabi, Sir Renen de los Reyes kan Virac MPS. Ang saro sa nagakapirang commonality sa nasyones na abantidos, European countries, sa USA, Japan, Singapore, London, Hong Kong, gabos, is yung efficient mass transport system. Pag sinabi tang efficient mass transport system, sararuan, big haul, sararuan, dakol ang naitatransportar na tao as in goods from one point pasiring sa another point. Tren iyan, pirang bago ng train, pira ang pasahero ka iyan, karga mo dyan, makakaabot tulos-tulos sa indang destino trabaho, ang productivity halangkaw. Dakol na bago ng train, yaon ang mga produkto tabi, mga raw materials, dadarahon tulos duman sa mga faktoriya. Paghali naman sa faktoriya, ibababa sa mga lugar na nasa probinsya, dakula na nakakarga, shortest possible time, ang travel time na halipot, dakulaon ang dalagan kan ekonomiya. Gusto sabihin, makaskas ang dalagan kan ekonomiya, taigwaning mass effective mass transport system. That's railways. Yan. Iyan ang saro sa mga commonality kan mga nasyones na asensado. Iguaning mass efficient transport system. Sana po, pag iguan na kita didikan mga bagong train na yan, day man pagparagapoon man ang ganta sa ibang lugar, ang train, ang bintana, klarado, magayo, nahihiling mo ang scenery, nahiling mo ang kagayunan kan pinag-agihan, mga bukid, mga kabasaan gabos, view kan mga lugar na pinag-agihan. Mahiwas, matrangkilo ang pagbiyahe, tadaing nanggagapo. Digdi sa satuya, ang tren, digdi sa satuan tren, garo kargadahan, nin preso, taigonin mga kuan, igoning mga rehas, tatibad gapo uning pupo, buda kuan, buda gapo. Ano Madam Rose tabi? Maalas 10 na, go ahead. Malasis na. Pagayon ang igwang train. Dakula ako bing sa train. Yan. Kamalig pa kamsur na ipang kunyang kaito tinangpo. No, Ito kaya matakuton ang kunyan ang train sa pagbandang mga alanganin pigbabatas ki mga apik kitawo, mga bato, mga buti. Naranasan ko yan ta nagdakula ako 1960 to 1970. Oo. To yaon ako palbalik-balik sa Kamsur. Naku. So, duman ako nagdakula ako sa train na. Nag-uli kami pabalik-balik mga anbulan mi mga 3 times kaming nag-uli sa ligdi sa kamalig balik naman kaming Kamsur duman kami nag-uli pagkao. That's good. Nahiling mi ko na matian mi na kung paano. Tapos ang kagayunan kan may train tapatian mga karabaw, mga hayop yan.
pwede iyan i-transport na bako sa auto. Yes. Igwa, mga kunya, pati ang mga gulayon. Kaya lang, ang iingatan ta lang dyan, ang dakulo na snatcher na naglalaog. Naku, oo. Yan, ang dakod. Yan ang pinakang delikado man sa dyan. Tapos yung mga nagtitinda si palamig niya, kapi, buwa-buwa, balot. Yan, ang saro na. Yan. Basta ako, sinura honor, nakakasabay mo iyan, kaya ito ka nagtitinda pa siya kitubig. Na talaga inabot mo pa yan, ano? Iyo, kunya ko yan sinura honor kunya. Kaya 1960 magayon suportado ko yan na train iyan kay mga aki sa mga aki. Mama pa sa kayon mo kami hali ning ligaw sundo nin kunya tapos mabalik naman niya. Pag abot niya sa ligaw sundoon mo na lang kami. Yan. Sige tabi, Madam Rose. Yun iyan suportahan tayo yan. Sige po. Thank you so much, tabi, Madam Rose. Grahida, alas 10 na mga bareta. Si Angel Buda may mga hanap buhay pa kita. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Coco! Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Coco, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap ko kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Tara, mag San Miguel Pale Pilsen tayo. Buksan mo dyan. Tatapatan ko dito. Meron yan sa tindahan. Drink responsibly. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, especially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Wooly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng ma-extend din sa rong taon ang serbisyo ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na nakatalaan na magretiro sa maabot na Desyembre. Ini kun may pasar ang propestong iitaas sa 57
na taon na ang presenting mandatory retirement age kan PNP na 56 na taon. Sa pagselebrar kan ika-122 anibersaryo kan police service kung sain guest of honor si Senate President Miguel Zubiri, ipigpromesa kan kongresis na ipapantay ang retirement age kan mga pulis sa 50 taon o 57 taon na retirement age kan mga tauhan kan militara. Apera sa planong dagdag edad sa retirement age, nagpromisa sa Zubiri na pwedeng hidalion ang deliberasyon sa PNP Modernization Act para mas mapinagtibay na serbisyo as in performance kan organisasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod: Bimeg Integra Worm X and Worm X Max. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Joey, kuya na si Kong Joey Salceda, ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda, padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa, sagabos na albayano, kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda, dako lang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong, malalao man taiyan si Kong. Joey! Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimeg Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimeg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Subukan na ang mga bagong pamurga na gamit ng Team Bimeg Power Max Idols. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix,
ito na ang inaabangan mo. May twin pack na ang James 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with James 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with James Coffee Mix Twin Pack. Sa James Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang Twin Pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Handog ng LGU Juvillar Albay, pinangungunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-20 taon na. Kipia Festival 2023 mula August 21 to August 29. August 21, opening with Thanksgiving Mass. Opening program, Zumba, motorcade, distribution of educational assistance, street food bazaar, and opening concert with this band. August 22, Color Blast Run, Kipia Boxing Tournament, Bingo for a Cause, Kipia Dance Showdown of Champions. August 23, Mukbangan sa Kipia Lechon Edition. Search for Agri Queen 2023, Miss Gay Juvillar, Pearl of the Orient, Amon Suanoy, Interagency, Larong Pinoy Competition. August 24, Harana Inter-Barangay Competition, Alaga Ko, Kalusugan Mo Program, a night of fun and music with Dong Abay and local band. August 25, Mag-Agri Kita, Agri Fiesta, palipot-lipot sa Kipia with Sex Bomb Dancers and local band. August 26, Amazing Race, Karga Anagum Edition, Mayor Jorim Arcangel Cup 2023, Basketball Exhibition, Game with the Stars, 5-Stag Kipia Festival Derby, Mutya ng Juvillar 2023, August 27, Street Dance Parade, Faces and Curves, Bikini Open 2023, August 28, Social Civic Parade, Procession of the Patron Saints, Dance Craze with guest DJs, Fireworks Display, and August 29, Feast Day with Concentrated Mass. Kipia Festival 2023, hatid sa inyo ng LGU Juvillar Albay, Councilor Brandy Arcangel, Councilor Sunny Boy Arcangel, and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2023. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, sa Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enotong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigdidan. Kaloy! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Afuera kan supply asin sitwasyon kan pamresyohan po kan petrolyo pinagsusubaybayan pa niya to sa national level ining istorya manungod sa bagas kasubago pinag-asigurar ni Rowena Sandico ini si Rowena Sandico siya ang presidente kan gabos na mga importers asin gabos na mga stakeholders may relasyon po sa industriya nin bagas digdi sa Pilipinas. In fact, ipinaapod nga na siya sa Malacanang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kahampang sa iba pang ahensas di gobyerno, mga lideres, sekretaryo, agrikultura, DTI Gabos, tabi, tanganing ipaliwanag ang sitwasyon na insofar as yung sa supply nin bagas sa pribadong concerned is sector is concerned, tabi. Day po kita maghadita, may nagpupuo na naman ngunya na nagpapalataw gamit po ang issue sa bagas na posibleng magkaigo ng shortage asin maglangkaw nin todo ang presyo ning bagas. So India baga, nagpuon pa ining istorya a week ago or 2 weeks ago, yata, kanso India, so nasyon kang India, magdesisyon na dengo na magpabakal nin mayoriya duman sa dati nindang pinagsusuplayan nin mga bagas na nasyones, tapapasigurohon maninda sa indang pangangaipo, konsumo. Yan, nag-cut nin major supply yung India. Ngunyan, ang sabi ni Rowena Sandico, nakaabot yan sa indang informasyon, pero dahil ning problema, taigwa po, nin makukuhaan na ibang supplier na nasyon ang Pilipinas, plus the fact na haranin na po na naman ang panahon kan tag-ani kan sa tuyang local farmers. Yan, tamay nagbabalo na naman po na i-bloat ining istorya sa supply nin bagas asin pamresyohan nin bagas. So, ininutan na po yan and that's good enough. Takaning makampante kita asin dai magamit ang bagas sa ano pa man na issue, lalo na sa issue politikal. Remember, yung issue sa sibuyas bagatabi na diskubretan na an may kagibuhan man sa napalan ka ito saro sa naman babae sibuyas queen pinag-hoard ninda igwanin mga bodega na yaon duman sa mga sibuyas pinagtarago na naglangkaw yung presyo kan sibuyas sa Pilipinas na nakokonektar na po sa gobyerno nakokonektar na sa gobyerno ang Sekretaryo Bagatabi kan Agrikultura, Presidente Marcos. It's an attack, although indirectly, igwa po nin direktang epekto kay Presidente Marcos. They piga-atake direktamente, pero nadadrag down ang imahen as in ang leadership ni Presidente Marcos. Sibuyas, dahil duman nagtrayumpo ha, na-discover na utupalan, igwa nin nagmamanipular mananggad, hoarders, mga private traders. Ngunya na naman bagas, natatabagas ana sa sentro na naman. Ang bagas-bagatabi, agrikultura, sisay ang sekretaryo kan
agrikultura, Marcos. Yun na naman. Yan, kaya tabi ha, ang projection ta pinaghapot duman kasubago si Rowena Sandico, ano nga ya pwedeng umabot sa ginatos ang presyo kan kada kilo ken bagas? Dahil man nga maabot sa arukaan. Pwede nga maglapos mga 50, mag-abot 60, pero dahil man magkakaigo ngayon ng shortage na magpipirila na kita, magpapanic buying. Dahil po, tabi, yan, ini si Rowena Sandico, yun na mismo nag-assure sa publiko, insofar as kami ngayon na mga private traders is concerned, dahil po, nin problema kaming nahihiling. Sa supply, asin bagaman igwanin na epekto sa pamresyuhan, minimal, within the range patabi. Kaya dati baad kon mga maabot na panahon, magamit na naman po yung istorya ini, maging out of hand na naman, maging issue political. Tabi, yan po. So sa sitwasyon man kan sa bagas digdi po sa Republika kan Pilipinas. Maaranihan na tabi, makaka-buffer apa yan kan supply niya to, makaka-beef apa kan supply man kan bagas digdi po sa tuyang Republika. Pati na igwa pang mga nasyones man na pwedeng mapagkuhaan apwera kan China, and yung Vietnam nag-o-offer nga nin mas hababang presyo nin bagas na pwedeng importaron kan Republika kan Pilipinas, yung Vietnam. Maray na aga man tabi dyan kay manay iniong Yoleke. Kumusta si Judge sa Nanetke? Yan, sa imong aki. Yan sa Pawa, Madam Yolike. Siyempre, si Madam Beth Costa sa tuyang amiga man dyan sa Costa Enterprises. Good morning! O yan tabi so sa tuyang tema kasuba, gumanong dyan sa kumbaga sa People's Park kan dyan sa Boulevard. Dahil po baga paano pinag-grant kan korte yung kahagadan na TRO kan city government. Ta sabi kan korte, pasimplihon niya to, sabi kan korte, no clear legal right. Daining substance itong kontensyon kan city government of Legazpi manungod sa indang pinaghahagad na TRO, rason tanganing itao so temporary restraining order tanganing proyektong iyan dyan pugulan ngo na maipadagos. Iginilid ito kan korte. So rason kan city government para makakuasin na ning TRO, dai po ning substansya. Dai ning natuk, dai nin kumbaga, dai nin sabor, dai nin legal basis. No clear legal right kumbaga, sabi duman sa desisyon. Tabi? Yan. Iyan po kaya iyang baga mga paratienda dyan, mga bukuhan, mga kare-karehan, restaurants na yan dyan tabi. Dahil pa nakakabalyo duman sa tasindan iba balyo duman duman sa magayon na bagang ipinagibong mga stalls, mas presentable, may dignidad, magayon, malinig Dahil pa nakakabalyo dyan, por sobre sa nagkakaper ang mga istorya. Pero that's beside the point. Yung punto duman is, yung korte nagtaon ng desisyon, nagpaluwas ng desisyon na dahil po ipinagrant yung TRO na pinaghagad kan city government of Legazpi tanganing mapugulan ang pag-implementar kan proyektong iyan. So remaining phase kan proyekto. Yan tabi. Sa rupang report bago kita mag-suro si Riblagan, Joshua, good morning, what's happening? Yes, good morning Sir Tio, good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, harami na ang Bicol Region duman sa pagsasabing ideal na inflation rate na dapat idua ang nasyon o kada rehiyon. Tangani masabi na kumbaga estable ang sitwasyon kan karong rehiyon pag-abot sa panresyuhan kan mga barakalon. Susod sa pinagtalaan na ideal inflation rate kan Bangko Sentral ng Pilipinas, dapat idua sana nin 2% hanggang 4% ang karong rehiyon. Tangani nang masabi na kumbaga balanse ang dalagan kan na ekonomiya. Ngunyan na bulan kan Hulyo 2023 susog sa report kan Philippine Statistics Authority Bicol, nasa 4.6% ang inflation rate kan Bicol region. Mas dako lang ibinaba kay ni kumpara sa 5.3% kada kaaging June 2023. Medyo harami na ini Sir Tio duman sa ideal na ipinagtalaan kan Bangko Sentral
Alagad sigun kay PSA Bicol Regional Director Cynthia Perdis. Hiling-hiling manggari kan handang ahensya kung ano ang magiging sitwasyon sa masunod na bulan dahil ang tamay posibleng epekto ang nangyaring super typhoon na Egay mula ining habagat sa nagkapirang rehiyon sa Pilipinas na nagsusupply ng mga primeramente barakalon na tinagadaraman digdi sa Bicol region. Kung kaya ang sitwasyon ngayon, ahon yan, dahil pa man sigurado kung padagos na magbaba ining inflation rate sa Bicol region, alagad magayon na sinyales na medyo nakakabuhat na ang ekonomiya kan Bicol, harami na sa ideal inflation rate na 4% at least. Yan tabi, Sir Pio, ang update halos sa minatapos pa sa ng press conference kan PSA Bicol ngunya na pagkaaga. Joshua Pino, DCGP. Thank you so much, Joshua, sa pagsubaybay man dyan sa Philippine Statistics Authority. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat kan sa inyong pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay dahil kalingawan 5-15 taon our Mother of Perpetual Help Novena. And masunod man tulos, News Director Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Sa inyong nadangog ang